Munini wa mutongeria wa nthiguru na uria ugucua giti kia urais na tigiti ya kiama kia UDA, Doctor William Ruto, ntuku ya narua neekite mucemanio na biashara ba kwendia mitumba thokone ya Gikomba muciine jwa Nairobi. Nkuruki Ruto ni amukirite bamwe ba siasa baria batonyete kambini ya UDA kauntine ya Meru, bario Edwin Kiongozi, Edwin Mutuma na uria wijikene mono ta Dangote. Nayo kaborio ya Raila Odinga ni ambite kambi kauntine ya Makueni kiri itagaria ria kwiringira ndebe, ondi nawe rais wa nthiguru ya Kenya Uhuru Kenyatta amukirite rong'o ya kwithirwa ikimutia niuntu bwa matagaria jaria thirikari yawe ijukitie gutigira kuri na witi na mbere kiri mumbire jwa muntu muka. Without him, a lot of the work that we have Rais Uhuru Kenyatta muthenya jwa narua ni amukirite kiewa gia kumutia niuntu bwa matagaria jaria thirikari yawe ijukitie gutigira kuri na witi na mbere kiri mumbire jwa muntu muka, aria augite bubu bwari bumwe bwa wirane buria ojuritie. I wish to express my deep appreciation, asante sana, for the award and to commend the Gender is My Gender campaign for this noble initiative, which is indeed an inspiration towards our efforts of fulfilling our promise of advancing gender equity and equality, empowerment of our women and girls, and a cohesive, inclusive society, both here in Kenya and on our African continent. And I also wish to commend the Gender is My Agenda campaign for the remarkable work that you continue to undertake, keeping the African Union Solemn Declaration alive by monitoring its implementation, thereby ensuring credibility and reliability of the performance of a country. Nayo njuri ya Azimio KA itongeretwe ni Raila Odinga niikitie kampeni ciao kauntini ya Makueni, aria bonekanite mono bakimeneria munini wa Rais William Ruto na kwiringira ndebe. Tuko na tume ambayo inahusika na mambo ya mipaka katika taifa letu lote. Kitu imekuwa ni ya kwamba wameregea sana. Lakini hii kazi tutafanya kwa njia ya haraka kabisa, ili ijulikane mpaka wa Pwani na Ukambani iko wapi, na watu waishi kwa njia ya urafiki, ama sivyo? Sio sawa sawa? Hata ile stima ambayo imewekwa pale, tutapata suluhu yake. Sawa? Watu wamekuwa wakilia sana ati wanyama wanaua watu na hakuna compensation. Mi niliona mwenyewe kwa TV, huyu Ruto akiongea akisema ati kura zangu zinaweza kuibiwa. Naona anatetemeka, hata mdomo yake inatetemeka kidogo. Nikasema, "Huyu ni yule alikuwa anatukana watu." Sasa pilipili yake imemfikia. Alikuwa anatembea Ukambani na anaona kama yeye ndio kingi na mfalme wa Ukambani. Ni hivyo au si hivyo? Kagitene o kau, nawe William Ruto neekite gikaro na biashara ba kwendia mitumba thokone ya Gikomba muciine jwa Nairobi. Hii Kenya iko na watu wako na kiburi na madharau. Ukisikia kiongozi anasema wale watu wa bodaboda na mkokoteni ni takataka. Eh? Ati wanatuambia ya kwamba ati biashara ya mitumba ni biashara ya nguo ya maiti. Sio ni kiburi mbaya na madharau mingi? Hii mwaka ndio tutamalizana na kiburi na madharau. Siasa imekuwa ni ya viongozi na kutafuta vyeo na kutafuta mamlaka. Mwananchi anatoka hapo bila. Safari hii tunasema, jameni, tubadilishe. Hii siasa iwe ni ya mwananchi, maslahi ya mwananchi, matakwa ya mwananchi, na vile mwananchi maisha yake itabadilika iwe bora kuliko ilivyo sasa. Aria nkuruki amukirite bamwe ba siasa baria batonyete kambini ya UDA kuma Meru, baria ni Edwin Kiongozi na Edwin Mutuma. Jambo la pili tunasema wera ni wera, biashara ni biashara, ama ni aje?